Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Yang terhormat Bapak Camat, yang kami hormati Bapak Kepala Desa, yang kami hormati Bapak Kapolsek, yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, dan yang kami hormati dan kami banggakan anggota majelis taklim. Luar biasa, ya, kehadirannya ini, ya, pada kualena sponsori moli. Sininna tomatoa malebbi'ki engka hadir. Pammase marajana Puang Allah Ta'ala, kemanni siki pada nappituturu siruntu-runtu maddepu-depung ri onrongnge dalam rangka peringatan Maulid. Mudah-mudahan dengan peringatan Maulid ini kita menjadikan Rasulullah sebagai uswatun hasanah, akkacioreng kaminang makanja ri lalenna atuo-tuongetta. Salawat beserta salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, insya Allah kita dapatkan syafaatnya di akhirat kelak, insya Allah. Sininna tomatoa malebbi'ki engka hadire, denre aya mammulangngi urampeangekki, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Iya ayaewe mabbettuangngi Puang Allah Ta'ala jellokengngi Nabitta nekkelorengngi pancaji akkacioreng. Makanya siapa yang ingin selamat, ikuti Rasulullah. De'na to ragu, de'na to bata-bata. Ri sesena selleng mateppe'i ri Puang Allah Ta'ala, de'na namega pakkutanana. Sampai ada yang mengatakan, "Cinta pada Nabi, saya tidak butuh dengan dalil." Onro maladde'na sining tomatoa malebbi'ki engka hadire, iya ko mappoji tauwe ko ale malebbi'na Nabitta. Na iyanaro sunna-sunna'na Nabitta melo'i irampeangekki sining tomatoa malebbi'ki engka ri wettuewe, barekkuammengngi tapahangngi tisseng makkeda, "Oh, iye pale iyewe sunnahna Nabitta iye." Ya. Supaya apa? Aga engka ipagau nasaba sunnahna Nabitta, semua bernilai ibadah. Nah, iyaro yasengnge sunnah wedding metokki makkeda hadis. Iyaro sunnah e tabbagi tellui. Engka riaseng sunnah qauliyah. Sininna napauwe Nabitta, yaseng manengngi sunnah qauliyah. Engka to riaseng sunnah fi'liyah. Yasengnge sunnah fi'liyah sininna pangkaukenna Nabitta watakkalena. Carana Nabitta manre, carana Nabitta jokka, carana liwu. Itu semua sunnah fi'liyah. Sunnah iya engkae napagau Nabitta sibawa nasaba lanro alena. Iya. Engka to riaseng sunnah takririyah. Nah, yasengnge sunnah takririyah, iyanaritu de' nengka napparentangngi Nabitta, de' to nengka napagau'i Nabitta, naiyakia sahaba'e pagau'i, naikia nasicocoki Nabitta gau'na sahaba'e. Salah satu contoh, iyako subui maroa biasa yengkalinga tebbang makkeda, "As-salatu khairum minan naum." Naiya sempajangnge malebbi'i naiya matinroe. Aja tagilingngi. Lebbi matinroe naiya massempajangnge. Wettunna Bilal nitai keadaanna iyaro pabbere jama'e makura wettu subuh, iyaro Bilal natambaiwi iyaro as-salatu khairum minan naum. Supaya napahangi tauwe makkeda malebbi massempajangnge na iye matinroe ko wettu subuh. Yang melakukan itu Bilal tidak ada perintah dan tidak pernah dicontohkan oleh Nabi. Nekke wettunna robba Bilal natambaiwi, mecawa-cawai Nabitta dan ada sahabat yang menyaksikan. Engka sahabat mite Nabitta mecawa-cawa mengkalingai banna Bilal. Itu. Maka inaro cawana ro menurut alena anre gurutta Imam Tasyafi, maka cawa-cawana Nabitta mengkalingai banna Bilal itu adalah dibolehkan melakukan hal itu, maka hadis ini dikatakan hadis taqririyah. Iya. Termasuk sholat sunat sebelum maghrib. Katowita masigi, saya pernah diundang ceramah daerah Bone. Bangngi tauwe. Kare, kamu pematu wettu massempajang sunna. Pabbangnge lettu namo makkeda, "La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar." Mamma. Pekko gua aja tu mangobbi musalaiki. Iya ko mangobbi tauwe mattajekki to. Ah, makanya iya ko seandainya engka masigi biasa rampe makkoro, alhamdulillah. Inaro tujuanna engka iye. Jam iqamah. Kasih jeda waktu 3 menit. Itu di samping mattajeng-tajengngi jamaah e, Bapak biang hadir, engka jeda waktunna iyaro, ko puraki bang, tajeng-tajeng jamaah e kasi. Apa iyaro makkukkuewe, de naweddingi pappada wettunna Nabitta. Itu. Iya wettunna Nabitta, iya mettomi nassimatai tauwe. Degaga jama-jamang tiro, de namega passapparna kede, mega kebutuhanna paling, maka itu melli potto lebba. De, degaga. Wettu Nabitta. Iye. Ayo, mega rupanna, de ulle teppu manengi. Kebutuhan orang sekarang luar biasa, biang hadir. Jadi sibuk kasi tau bettuanna, melo teppa jaji jama-jamang linona, nengka kenanrianna, ada memenuhi kebutuhannya, di samping itu metto ketuju pati kasiwianna. Makanya ko pura batau, coba. Saya bukan menjadikan Mekah itu sebagai kiblat, kiblat ilmu, tidak. Tapi Mekah adalah kiblat sholat, ya. Tapi weddikki makkita, makkeda iya ko Mekah ko pura tebang mangaribi, maderri mattajengngi sampai 10 menit, Pak. Coba yang sering dari umrah. Ko pura batawe, samanna iyaro po imang, ya tomi makkeda. Samanna iyaro po imang nattungka terlambat e. Magai narengngi kesempatan jamaah e meraih salat dua rakaat sebelum maghrib. Walaupun salat sunat ini tidak masuk kategori sunnah rawatib, tapi ini masuk sunnah kategori sunnah biasa. Iya, ko pagau pasti makai apalagi dan Nabi tidak melakukan itu. Iya, di samping ditaja-taja tu jamaah e, Bapak biang hadir, itu kesempatan bersempajang sunnah ki. Iya, iya nih. Pada-pada mau itu sini tomatoa malebbi kengke hadire azan ko Jumai. Dulu kan hanya sekali azan Jumat. Nanti pada masa Utsman muncul azan kedua. Nasaba magai, dena napada tauwe keadaannya semakin lama semakin sibuk orang. Iya. Nah, iyana contoh-contoh sini tomatoa malebbi kengke hadire makkeda, de tu namuttala makkeda, sekapan tidak pernah dilakukan oleh Nabi dan tidak pernah diperintahkan, tidak boleh dilakukan. Ah, ini tentu saya tidak mengatakan saudara keliru, tapi mari banyak membaca. Iya. Seterusnya sini tomatoa malebbi kengke hadire. Masih banyak sunnah-sunnah yang lain terkadang terlupakan. Bahkan ada yang sampai mengatakan itu tidak ada. Iya. Contoh lain lagi. Sunnahnya adalah termasuk salat, apa, datang ziarah kubur. Ziarah kubur itu adalah sunnah. Siapa yang mengatakan ziarah kubur bukan sunnah, saudara ingkarus sunnah. Makkeda Nabitta, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kuburi, al-an fazuruha." Manessa lise'na, makkeda Nabitta, "Pura kutu wacciang." Memang pura metto nacciang Nabitta. Itu, nasaba engka metto tau wettu ero lo massara kuburu lele metto je modele'na. Maneng kero kiburu natanai. He, engka maneng appomu, he, ki, ki, he. Iye tu dimasemmeng iye, he. Engka de pernah lakkai ciddi, he. Janda iye. Maneng ko kuro kulaporo. Yang seperti ini perlu diluruskan. Jangan justru ada yang melanggar sampai saudara mau menghilangkan hadisnya Rasulullah. Tidak boleh. Itu, iyanaro tujuanna idi to mappahangnge, ipallempui makkeda, laoki massara kuburu dua mitu akkatta. Akkatta nomoro siddi to lo maringerrang makkeda, makkotokki matu idi he. Itu, pabbura to itu ko to lo massara kuburu, Pak. Pabbura aga? Pabbura mingerrang iya matiangnge. Terus terang podakki, nulle kapang tu biasa mutita, engka tau yolo bolana nonro kibburu e, de'ji namainga. Te. Makanya saya bilang begini, pammase tu sebenarnya iya ko to malasa-lasa, tappa ingerrang amatiangnge, ka pammase tu pa je itu. Petunjuk itu, Pak, ko tappa ingerrang amatiangnge, iya ko to malasa-lasa je de kada, "Wih, baje iya raje kapang." Tappa engka tona tau pabalang makkeda makko tu sare'na esso saba kasi labe'i, wi, baje iya ana kapang tu. Tappa ingerrang amatiangnge, biasa ro wita ko engka tau tappa ningerrang amatiangnge, engka motivasi ibadana. Wih, raji mabbilang-bilang. Itu. Biasa ko engka peddi wettang, kena penyakit ma. Maderring kalau malapor nasa makko matoga jero idi biasa, Ustaz. Ka magi nasaba tu ta nakenna penyakit ma, ka iye, melo ka enneng ulangi apa nakenna penyakit ma. Ya, karena ya jama-jamangnge, Pak, de tasala. Iya. Sampai saya tertunda wisudaku S2 dulu karena saya di rumah sakit. Iyaro naseng ko nakennaki penyakit ma, main tu amatiang mingerra kaka pammase itu. Apa engka mato tau, Pak, malasa, tania ji amatiang mingerra, tuli bali bolana mi nasappari. Mau manabuluka nasattu bali bolana pakennai mi. Tania tu gaji bali bolai mi pakkuaki. Ini seri nasu magala mukka nawi maka tapa maje sedding. Iya manennai. Jadi itu sebenarnya ko mingerrang amatiangnge pammase hidayah itu. Justru agama itu menganjurkan kita untuk mengingat mati. Coba. Ini tu tujuanna. Ye mega cara rona, aga senna sahabat e di zaman Rasulullah itu cara-carana melo mingerrang amatiangnge. Engkaro biasa maderri gattungngi sio kaci yase'na babangnge. Itu mala riada lattu maguke. Tapi yapo idi ko mala bani to mate yalle toi. Aja na malai. To? Iyo ko yase'na babangnge. Aga tujuanna maneng ko yase'na babangnge taro? Supaya ko massuki pole bolata, to cinga-cinga mitai, meki lo mabbalu. Kada ola, de na wedding ilangga ola e ko to mate. Oke. To? Iya tite ro amatengnge pasti salah tu ko tuli marengerramo ki ko amatengnge sibako de. Karena putih itu sebenarnya ya apa ya? Tappa marengerrang metto ki ko amatengko anu mapute. Iya. Biasa ko mangoto wenni, tappa engka natappa lampu oto mapute kedi, la, di innalillah, ningare tau mate. Ternyata macawe ki la sipurabu. Engka lappo kessi. Itu. Jadi tujuan ero, iya ko tappa ingerrang si amatengnge sisala tu pangkota. Pabbalu melo massu ningerrang amatengnge, insya Allah de nakurangi metere'na, de nalangge ola'na. Tero, pakkantoro, mello kantoro e, nanitamuni ningerrang amatengnge, nisseng pasisala duina sibawa dina nagerrai. Apa biasa orang pe makkedaka, sininna jitu jama-jamangnge sebenarnya engka maneng lalenna te majjaja sipa. Ko makkedaka sininna semuanya. Yasengnge semuanya degana sesa. Toh? Itu nomor tiga ya lah contohnya ye. Iya ko pabbalu na melo maja sipa, peluangnya besar. Juga ada banyak potensi untuk berbuat baik. Toh? Pakkolae. Iya ko makkola'i namelo masikana lempu, napakanjaki ratana. Tapi iya ko melo maja sipa, napallokkongi limanna. Tero? Pabbalu iye. Aga piro dottoro? Dottoro makko to. Iya ko dottoro melo maja sipa, luar biasa to. Tapi ko melo mattulung, kesempatannya luar biasa. Nasaba tu ri tau masessa noloi. Iya nalai tu napaddekke ko aro nate cicek ba matili dottoro masela pasingi, Pak. Iya keso. Wih, tapo makka dipasingi, lasa aga, Nak? Kada ipala ji seddi ko jantung wae. Nasaba jadi nasaba masuli-suli mitu pabbola ke taroni, taroni, Nak. Itu meje madisingi. Mo siaga jadi to kalau mana inranga dui. Sekalinna lo Juppandang mapparessa. Nalaui ko riasengnge Profesor Akil, Prof Akil itu ahli jantung, Pak. Apa dua napolei, napodanga kasi dua pole semua vonis jantung. Magi menre ka Juppandang, Pak, turino ro nawai nasa kade wi jantung ji, tatamba seddi lasakku. Sekalinna menre ka ko Prof Akil, nappa ka tama ku ruanganna, tappa makkeda Prof Akil, "Ah, tania jantung iye." Wih, tappa madising nasa. Ih, hebatnya itu Prof Akil, Bu. Saya ndak tahu sudah almarhum atau belum itu beliau. Iya. Jadi nase, penyakit mah. Jadi alhamdulillah madising, Ustaz. Imana tu namakkeda jantung tu dikewe, jantung pembunuh nomor satu. Ai, tu masih lekka. Iya. Iya ko meloi maja sipa dottoro e engka lalenna, melo mattulung mega lalenna. Iya. Tabe engka madottoro kutu. Agapi, passervis pakkoto. Passervis oto, servis motoro, servis HP, pokokna passervis, iya ku melo maja sipa, mega to lalenna. Napodami bawang, kadai tatarumi talpis ta ustaz. Baji pitolo tolo mitai. Engka bakka bala napeccu, tapi ditana jama-jama tadi ni disseng. Cedde ba peccu jadi kasi teruna. Sekalinna loni ele nasa, "Weh, tania apa tu, Pak? Anutta bange jama siwenni." Manengka nasengke malleppu iye, mabbettu iye, mani. Jadi siaga nawaja nasekkue di ustaz mo di maratu misebbu. Padahal 5 ba menne ko meloi maja sipa. Ko melo sikenna lempu, makkeda ustaz, de mi tissengki peccu mi cedde. Jadi siaga nawaja se, idi meni ustaz barakka na siaga tapurennu, cocok iye. Ustaz makkoto. Majata sama kadang-kadangnya semuanya. Jama-jama itu ustaz sih. Biasa to tu engka kasi ustaz sitalepongi, makkedami jolo iye, insyaallah ko de gaccaui. Wah, malumpu rumah kena ko de to gaccaui sapo. Wai. Sekalenna hari hana paringerrangi, tingerrangi ustaz baja te, wai. Maddampa-dampaki jolo sapo, engka caui. Makkedani benena rupa telepongi, "Ah, naseng ustaz, engka kere kasi cau dulu masem-masem mai ka." Ih, na cau ampello ko te sapo. Ah, jana. Wisseng manenni itu. Makkeda sinnangi makkeda ko ditu gaccau, na sinna tu engka cau ko. Jadi na se lette i. Katutu makkuru. Iya ko iya makkuru, madosa ka. Kan begitu. Tapi insya Allah mudah-mudahan saya bisa istiqamah. Jadi sininna jama-jamangnge engka maneng lalenna te majaja sipa dan itu ujian Bapak biang hati. Iya. Makkukue sini tu matobbing ko melo maja sipa tau mega lalenna. Melo mappedeceng mega to lalenna dan itu menjadi ujian. Yang punya jabatan. Itu agi-agi jabatatta. Saya minta maaf, saya ini selaku guru. Ya, ASN. Mega to lalenna ko meloki majaja sipa. Jadi intinna makkukue sini tomatoa malebbi kengke hadir e, makkeda idi nintu perlunna tolo marengkalinga, barekkuammengngi isseng sisei makkeda iye maja manuru agamata, iye makanja manuru agamata. Idi mani. Iya. Dan jangan takut berbuat baik, ya. Pasti Allah ganjar dengan hal yang baik. Tidak boleh tidak. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Nigi-nigi pakengka seddi anu madeceng, isellaiwi 10 madeceng pole ri Puang Allah Ta'ala. Tidak boleh tidak. Itu keyakinan. Iya. Ya. Nah, kembali kepada persoalan Bapak yang hadir. Jadi, sunnah termasuk yaitu tollo masyarakat kuburu, tollo maringerra yasengnge amateang. Yang kedua, aja tasalaiwi kibburu'e ko de napura tilluruang. Iya. Iya tu to matewe kesina tania idi tau tue malai sara masessai. Pura memanni. Nasaba iya to matewe magi na perlu ilo doangang. Makko iye. Ina tu yampe perlu ilo doangang to mate nasaba depa gaga tau mate lettu depa gaga. Mappammula Nabi Adam lettu ale makkukkuewe depa gaga tama suruga, depa gaga tama ranaka, depa gaga. Iye, bennengngi lettuni makkeda, siwenni purani lemma tauwe rissenni makkeda, tame suruga sappota. Tame neraka, aga pi nami ilo doang na lettuni ku suruga. Nasaba depa gaga, semua masih berada di alam barzah. Yasengnge barzah menanti, menunggu, menunggu datangnya dunia kiamat, menunggu amal-amal yang dikirimkan oleh orang-orang yang hidup. Natajengi ro, natajengi paddoangengnge, natajengi passidekkae. Itu. Makanya sini teman-teman bingkai tere. Iya ko tollo massara kuburu, age baca jolo. Pertama kawasangnge, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Magi nasuroki Nabitta makkoro dan tabe. Iya ko to mabbere sella tu tama kiburue, mario manengngi iya tunnangnge pakkunrana kiburue. Mario dan semua pada menjawab. Saya baca dalam kitab Ibnul Qayyim yang dikarang Ibnul Qayyim, ya. Nah, dengan judul Ar-Ruh itu, makkedai, iya tu naseng to matewe lebbi matarengngi parengkalinganna tu na iya to tuewe. Makanya ko abbere sellaki kasi mabbaliwi, nappa mario. Kenapa gembira? Gembira kedatangan tamu. Kenapa gembira kedatangan tamu? Berharap untuk didoakan. Makanya wettukku mappesantreng, makkeda gurutta, "Iya ko tollo massara kubburu'na, aja na to mateta tabatte lo doangeng, mattajeng toi tu iye, tajeng maneng." Itu. Makanya ko tu pura umpamanya indo'ta, "Oh, indo'ku iye." Ya, aga paddoangenna, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Oh iye, sahabatku iye, makkunraiga, "Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha." Oh, sahabatku tu iye, makkunurani, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Tapi melo to kappatuju manengngi, lanjut lagi, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Addampengi selleng buranewe, selleng makkunraiye, to mateppe buranewe, to mateppe makkunraiye, immaggi to mopi yaregi mateni. Aga nessa. Kalau ada yang sampai mengatakan tidak boleh mendoakan orang yang meninggal, magani pale innang e. Ubaca to nang wettukku makkatobba to. Magini baca tu tamakkatobba nasaba tamai rukun khutbah kedua. Sininna katte e nabaca maneng ero seluruh dunia. Tiseng-meseng katte. Nyapa makkukue wita e, mu patette ganra satu katte. Iya ko patette ganra jamanna doja senna. Iya ko pami bana tungka Allahu Akbar, Allahu Akbar, bilala asenna. Iya pa nawedding yaseng te katte ko biasa makkatobba. Itu berasal dari bahasa Arab. Katte khatib. Yapo idi samanna matu nanti ko makkeda, "Katte mia itu." Pakanja-kanja ya saya, "Katte mia itu." Makana seddi jabati makkeda, "Katte mia itu." Magi memang ko katte. Ternyata pattette genra naseng katte. De nawedding sembarangan tu yaseng katte, ini ternyata pakkatobba de nawedding yaseng katte. Itu bahasa Arab. Mancaji bicara ogi, katte. Masing ijaji te majjuma ko diga katte. Ini penting. Aga namaja sinto mabege, tabe. Iyanatu iyampengngi bau biang hadir, mario maneng tu sininna pakkonranna kibburu mate selleng mateppe'e narekko takkappo esso Juma. Mario. Magi na mario? Nasaba mega si paddoang tama dampangenna Puangnge, barakka'na paddoangenna sininna pakkatobbae. Makkeda gurutta, bennengngi nappitangngi Puang Allah Ta'ala paddoangengngi ko esso Juma'i tama ri kibburu'e, kibburu sellengnge, massolo pada lempe'e. Tei. Iyatona tu hikmana, Pak, na de nassama-sama wettue. Tette 12 menre pakkatobbae ko to? Denre. Tette 1 matu okkoe, nappi menre pakkatobba ko Jakarta karena kita beda 1 jam. Kan begitu. Tette 2 matu okkoe, nappi menre pakkatobba daerah Papua karena kita beda 2 jam. Tette 5 matu okkoe, nappi menre pakkatobba ko Tanah Mekah karena kita beda 5 jam. Yoloki nalena. Jaji nende sipakkatobba nabaca siro, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat." Kan luar biasa. Nah, makanya sini tu matu bikin kiajari, mario tu to matewe tu ko takkappo esso Juma. Nah, idi tollo massara kubburu aja na to mateta matillo doang apa magai mattajeng tu bellengeng kalau massara kubburu, purini doang ambo'na indo'na, madde'ni. Demi tengkalingi tu sisa makkeda laba i dalle. Tiga tawata. Nah, makanya lanjut apa? Inaro nangi wasengnge, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Wih, lolongi tu kasi. Kenapa koni sas dewa apalah iya itu? Ina tu yang pengitori riolo tak dena lo massara kubburu kalino bipa imang. Apa iyaro Pu Imang, napala iyaro. Maderrimi makuttuni imangnge magoke nasaba tali massebbu. Ekkoni. Makkateni kasi nasalai galunna, nasalai, la massa. Nilodoangengngi, idi nilodoangeng to, to mateta nilodoangeng to, masa, masa. Dena jina manessa makkeda mani, "Wae, massebbu Ustaz." Ah, iya, saya massebbu. 5.000 pada. Nilodoangki. Elektong yobbi lo massere-sere makkoe, wih, 2 juta. Lah, aku mingamu gitu, mau gue. Engkai Pu Imang mabbaca doa, mana, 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 mana. Masa? Tak bisa minta maaf ini. Okko bolae kalau ada acara, ada kegiatan itu, biasa mabbaca doa ko mappuraki melli oto. Apa de'to namega otoku, marepa mabmelli oto. Apa tu manu si lesi. Kete matu ni selle sa, ka, tu meki gemita ka mangoto bangkala. Ase, mate mota laku isseng muji tu makkeda mate tau. I, maja oto mate matoki, makanja mate matoki, lebih makanja tu mate. Makkeda ro pemikiranna i. Itu. Pada me bolae, biccu mate matoki. Maloppoi, mate matoki, lebih maloppoi na tu mate. Itu. Nah, ini contoh ye. Biasa kasi kong keliru, langsung saya tanya itu. Padang keluarga. Siaga? Hei, cella. Itu. Masa yulle melli oto nappa? Masa. Ini meni, pada samu tengkalinga ro. Terutama ti ibu-ibu. Pak, ini tu makateni di bendahara ye. Weh, tabi. Massidekke ki je tu. Apalagi ku Pu Imang lo bolata. Tabe. Iya tu Pu Imang ko meki pahangi, sebab balala jelas sengi Pu Imang. Iya tu Pu Imang Bapak Biang hadir, makkeda Gurutta Sengkang, nigi-nigi nahadereki bolana imang, pada itu lona nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala hadere okko bolae. Makanya orang tua dulu itu maladde napakaraja imangnge. Itu. Tania itu bang makkeda kono lillo mabbaca doang, ero bawang hadirikanna berdoa, tidak. Iya tu maladde naharap to matoa rioloe, angangkangenna Pu Imang hadiri okko bolana, pasti bawa berkah. Iya. Magi na barakka imangnge? Pertama, bukan orang sembarangan, Pak. Mega to melo mancaji imang macca makkeda, "Selle imangnge, iko na pale." Okko kampokku nolli ka, jolo Ustaz. Kai magi naseng mapella-pella kampong idi. Ka magi naseng tellu to mati dua ngesso. Napodang aro, saya tidak tambah-tambah ini. Maka ka magi memang iko tellu tau mati na dua ngesso ye, naseng, "Mapellai kampong indi, perlu selle imangnge." Napodang aro. Kada ka iya perlu podangi Pu Imang ye, yang penting idi messelleiwi. Wah, tapa makkeda, "Wah, dia iya wisseng imangnge." Kada ka aja lalo tau magampang, tapa messelli imangnge maka rejjittu. Ina tu yampengi biasa, pa engka kampong ilau itu, makkeda la ittana imangnge ruhi. Ih, makkedde make pekko tana mita, na de aga passellena. Makkuiro. Maka rajin tu mancaji imangnge, tapi si minta maaf itu sile. Maka itu witani imangnge rasane. Pikko tana maki tana dia kasillei. Pasillei maka mata, Pak. Mungkin ko kampung ta Sidrap, insya Allah. 5 tahun ke depan ini, dena tu maraji sappa imang. Karena kenapa? Sidrap ini luar biasa perkembangan rumah tahfiz. Iya, arahkan anakta makkuro dan pemerintah sudah mendukung, Pak. Iya, begitu saya buktikan bahwa pemerintah sudah mendukung, anak-anak yang masuk menghafal Quran, ikut ujian dapat ijazah formal. Kami membina pondok tahfiz selaku pimpinan Yayasan Al-Quran di Massepe, Pajalele. 174 santri kuro. Makkapala Quran dari berbagai daerah, dari Kendari, Palu, Makassar. Iya, tergabung di sana 175. Iya. Laki-laki perempuan. Dan itu dapat ijazah formal. Jadi itu tasseleng, ko temme'ni sanawiyah, napala Qurangnge, melo lanjut lo selanjutnya, boleh. Melo lanjut perguruan tinggi, boleh. Karena kenapa? Karena ada ijazah formalnya. Tidak korban anakta. Mau jadi dokter, boleh. Mau jadi polisi, lebbi pai sappana makkukewe, pakkapala ko mancaji polisi. Itu. Nah, yang penting si cocok i tanrena. Bangsana ko makkapala ka, dena cocok mancaji polisi. Iya, tollalo mi ko kurang itu macenne, dena alaki ukurang. Nah, saya minta maaf dengan sangat sini teman-teman bikin catering. Nah, jadi kembali kepada persoalan Bapak Ibu yang hadir. Jadi, okkoni parellunna to mappaha yasengnge makkeda iyaro to matewe maladde tu napurennu paddoangenna tau tuewe. Biasa tengkalinga ceramana gurutta Kali Sidenreng, makkeda dena gaga co cilaka itu to mate paccappurengnge. Aga cilakana? Ko mate dika murusui paccappuni tauwe. Nappaki malasa dika lo mitaki paccappuni tauwe, palalemuni monro. Yang kedua, degaga millo doangengngi paccappuni tauwe. Toh? Jadi makkukkue sebenarnya makanja memang to mate memang napa. Tabbulu. Tabbuluna mega moe mopa tau. Toh? Jadi ini penting untuk disampaikan. Jadi itu yasengnge massaro kuburu makanja. Papparingerrang itu. Yang penting aja na idi millau okko to matewe. To matewe mitu mattajeng kasi pakkiring pole ko to tewe. Aga natajeng? Parello doang. Apalagi sedekah. Saya sering sampaikan ini, sedekah. Kalau ada yang berangkat ke Makassar, ke mana saja perginya, leppaki ko masigi buang hajat, toh? Imagi leppaki teme, leppaki jamba dan sebagainya, usahakan aja tasaliru masigi ko de tapura tasidekka. Moli massebbumi, nappa taniakangngi. Umpamanya untuk orang tuata, kalau dia sudah meninggal. 10 sebbu puangnge, 5 sebbu untuk ambokku almarhum. Selama nonroi te masigi e, idi lolongetto appalang, to matoatta lolongetto appalang. Dan ingat, semakin banyak masjid ditempati bersedekah, semakin banyak menjadi saksi nanti di akhirat. Mancaji sabbi maneng itu. Makanya biasa ki poda makkeda, aja nako ki bakkampota massumbang-sumbang, toh? Iya ko loki kampong te sumbang-sumbang ki, loki Massepe, leppaki ko Massepe masigi, assumbang-sumbang ki ko pesantrengnge. Itu. Supaya apa? Semua akan menjadi saksi. Anak kita 175 orang, semua akan mendoakan keselamatan ta. Iya. Jadi yang penting de napada nangi di, ya ko loko massara kuburu, loko millau nomoro, salami mang. Itu. Jadi dua mi akkatta tolo massara kuburu. Datang untuk mengingat mati, yang kedua mendoakan. Selesai. Ya. Selanjutnya, ada juga sunnah Rasulullah ini, Bapak yang hadir. Termasuk lo mabbere jama. Sunnah Nabi kita itu. Laki-laki, perempuan boleh. Tabe, engka masigi o polei mallaporo panitia, makkeda cappuni makkunrai ko pae. Kamanengka? Nasayaccengi ko lakkainna. Katanya perempuan itu lebih afdal di rumah daripada di masjid. Saya bilang begini, iyaro ko to mabbicara haddese, Pak, engka haddese, engka ilmu yaseng ilmu asbabul khuruj. Sebabna napaui Nabitta. Tabe ah. Engka yaseng ilmu asbabul khuruj hadis. Iya ko ayat makkedai asbabun nuzul, saba'na napanonnoi Puang Allah Ta'ala aya'e. Iya tosi ko haddese saba'na nassu, asbabul khuruj. Nah, engka haddese tabe. Wettukku mappesantreng, engka gurukku yaseng Doktor Andes Arifin Ali, makkeda engka haddese na ubacangekki ya, tengkaligai. Makkeda Nabitta, aja gaga teme sibawa jambang mangalolota sibawa mangaluri jang. Jadi ero wettue makkeda, jolo-jolo gurutta, sala-salangi kapang. Kede manengka? Makkeda, jadi to mangalowatang, yang ngaloi kiblae, to mangalo timoro yabbokori. Makkeda gurutta wettuero, yampengngi na perlu to magguru. Makkoni tu ko makurangi paddissengenna te cedde-cedde salah. Iya, salah maneng tau, alena baccucu. Neraka maneng tau, alena bassuruga. Wih, alena kapang panitia. Tabe, kalingai. Jadi ero wettu Bapak yang hati naterangkan gurutta kede, inilah pentingnya belajar ilmu asbabul khuruj. Sebab napoi Nabitta. Magi nengka haddese Nabitta makkeda, aja gaga buang hajat menghadap ke utara dan ke selatan. Ternyata paressai haddese ewe, okkoi Madinah napau Nabitta. Napodangngi tekko Madinah makkeda, "Aja lalo ga jambang sibawa teme mangalolotang." Magai, iya muangalolotang okko Madinah, muangaloiwi Mekka, muangaloi kiblae, apa rijanna Mekka nonroi Madinah. Maka hadis ini kalau tidak ditelusuri, ya enggak ini hadis palsu, ya enggak ini hadis dhaif. Tidak, saudara. Ini hadis hanya berlaku di Madinah, tidak berlaku di Indonesia. Kenapa? Kondisi yang tidak sama. Pada-pada matu itu makkeda Nabitta, "Ih, ya, iyaro makkunrai naseng lebih afdal di rumah." Saya bilang engka hadis Nabitta, "La tamna'u nisa'ukum al masajid." Aja muaccangi makkunrai-kunraimu lao ri masigi-masigina Puang Allah Ta'ala. Mapenna engka makkeda lebih afdal di rumah. Nappa engka si makkeda aja muaccangi. Makanya ini perlu dipelajari hadis ini. Isappa si, magi nengka naccengi Nabitta. De nengka naccengi, makkedami maseru lebbi. Ternyata telusuri, buka ilmu asbabul khuruj hadis. Ternyata ero wettue Nabitta naccengi makkedae, ukkuni bolata massempajang, de na aman kampongnge. Aja massui ko makkunrai, ukkuni bolata. Jangankan bilang mau sekalian ke masjid, dilarang perempuan waktu itu keluar ke kebun-kebun kurma untuk membuang hajat. Kenapa? Orang kafir Quraisy mengintai muslimah. Aja. Sekalinna amanni, makkeda Nabitta, aja maccengi makkunrai lu masi mage, amanni. Wettu ero de na aman, de ga lampu, mabela masigi, makukkuewe. Amanni, macawe masigi, engka bumbung. Hi. Aku pi. Lampu e wita makukkue ketuku. Hi. Lampu le patasi itu. Apa yang menjadi alasan? Silakan. Nah, saya tabe. Ibu-ibu yang pernah ke Madinah, ya. Ibu-ibu yang pernah ke Madinah, kan? Apakah ada pelarangan pergi masjid? Tak ada. Padahal Bapak yang hadir, di Madinah itu, tabe, jamaah umrah tak ada hubungannya Madinah. Tak ke Madinah tak ada masalah. Jamaah haji tak ke Madinah tak ada masalah. Tidak ada hubungannya haji umrah ke Madinah, Pak. Tak ada. Iya. Iya, kongka tello umrah, makanya pernah ada jamaah bertanya, "Ustaz, kenapa jamaah lebih padat di Mekah, tidak sepadat di Madinah?" Banyak jamaah itu, Bu, ko purani ma umrah, madde'ni, dena lo Madinah. Iyanaro masempo nawaja. Ko meloki masempo 15, makkonaro iya tapura umrah adde'ni alaleta. Nampe lipa dua kali 15, nasaba ewaja si transpore. Apalagi ko meloki makkereta api, ewaja to hotele'e, ewaja to anrewe, ewaja to pembimbingnge, genna 30. Tuh. Jadi, tak ke Madinah tak ada masalah. Jamaah haji juga begitu, Pak. Jamaah haji yang datang dari Makassar langsung ke Jeddah, langsung ke Mekah, yang ambil haji tamattu, maka dia berumrah dulu. Kan begitu. Iya napura ma umrah, mattawape, masai Safa Marwah, tahallul, selesai. Tinggal menunggu tanggal 8 Zulhijjah. Yasengnge tanggal 8 Zulhijjah, duangngesso melona malleppe karoba tauwe. Mattajani, ye purani maumrah nange, nukkani pakeanna. Ganti pakaian, menunggu tanggal 8. Duangngesso melo malleppe tauwe. Tiba tanggal 8, pakaian ihram kembali, berniat menunggu besoknya. Tanggal 9 besok pagi, berangkat wukuf di Arafah. Itu? Idi aji ko pole menemuki Arafah. Engka nacurita anggotae turi yobbi kasi aji kede, "Oh, Pung Aji," kede, "Aji mobbi aji ka." Ih, magai? Engka to tau naseng mario mi ko yobbi aji, mana kedi maceki nasahe, de utama Arafah. Siapa yang jamaah haji tidak masuk di Arafah sesuai ketentuan waktu, tabe, al-hajju Arafah, haji itu di Arafah, Pak, tidak sah. Inatu yampengngi mega ambulans, sininna to malasae jamaah haji okko rumah sakit, mappammula tau madang lettu tau mainga engka maneng tibawa lokkoro. Nasaba kapang tidak masuk di kawasan Arafah, tidak sah hajinya. Kaya hati-hati ki, ko meki lo Makkah, poda memani, lo moki ga Arafah matu sapo. Tuh. Selesai wukuf di Arafah tanggal 9, melo labu kesso, salaiwi Arafah menuju Musdalifah. Tengah malam sudah lewat jam 12, tinggalkan lagi, ada yang ke Mina. Untuk apa? Melontar. 11, 12, 13 habis melontar, selesai persoalan. Itu? Tak ke Madinah, tak ada masalah. Aga pale ilauang Madinah? Nah, ini perlu saya jelaskan ini. Aga pale ilauang Madinah? Tollo Madinah nomor siddi untuk mendapatkan arba'in. Aga yaseng arba'in? 40 mabbere jama okko Masjid Nabawi di Madinah, Masjid Nabitta. 40 kali berjamaah. Makanya iya ko meloki mala arba'in, de nacocok ko program umrah 12 hari, apa limangesso mi ko Madinah. Kan mestinya aruwa pi essona, nasaba 5 kali 8 hari 40. Ekka 40 pi mabbere jama, de napettu okko Masjid Nabawi di Madinah, maka insya Allah bebas neraka. Yang dapat arba'in. Pekkoni Ustaz, jamaah umrah ma. Kalau seandainya limangesso mi okko Madinah, iya tonaro ilolongeng ciceng massempajang 10.000 perbandinganna. Tero, inatu yamping itu mege dina namakanja pahanna, uleng-uleng menre umrah. Tuh. Tosi ako pole ni kedua ketellu, aressiling. Tuh, bali bolata, kong ke ustaz kasi kutu de pana kalalau aga. Iye, tapi, tapi. Yari engka pegawai sara kasi. Lo, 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 no, poima, lo, no. Yarigi engka bali bolata macinna ladde mappau-pau manre ke to melo to je di Pung Aji tapi dega dui. Melo lo kasi itu. Alenni iyaro. Tuh. Dan paling bahaya, to menre umrah uleng-uleng nengke bali bolata maddereke dega nanre. Lebih afdal membantu orang-orang yang tidak mampu sekitar rumah kita daripada naik umrah berkali-kali. Saya minta maaf. Jadi ko pole ni kedua ketellu aressi tauwe. Kede lolongeng muka kapalang Ustaz, iya marengi dui. Ah, na de nabuta Puang Allah Taala. Dia tidak mungkin idi marengi tauwe mega lolongeng na idi. Tuh. Kede macca ko tikus, macca memang ah. Nampe upodakki. Iya, alhamdulillah. Polena umrah wettuero, Pak Haji, ketellu rekeng nangnge siba umrah, anu gratis. Nappa sito pendaftaranku okko Departemen Agama ucabu. Makkeda tekko de, Pak, magi taleng to sas, adakku sukkuruna pole ka haji gratis, pole tona umrah gratis, lebbi ko cabu kasi, engka guruku melo umrah. Saya kasih guru saya. Guru saya hampir menangis. Artinya, Bapak sekalian, bettuanna luar biasa to tu appalanna yakko ipenreng tauwe umrah. Apalagi turni lo doang kita napono kasi salama Pung Haji la dena ko sangka aleku lettu koe. Itu Tennapodo, tennapodo. Mega paddoangenna tu. Tau sala gilingang itu, ko penre umrah lao doangki maja. Saya minta maaf ini. Itu. Nah, sekarang Bapak yang hadir, kalau seandainya loki umrah, aja lalo tella-ella i bere jamaah ko madising mukki. Nasaba perbandingannya sekali salat di situ 10 pi sebbu kue. Jadi ko limangngessoki, 5 kali 5, 25 kali salat. 25 kali berapa? 10.000, 250 sebbu. Iya ko melo ilolongeng 250 sebbu bere jama, dene nisseng makkeda siaga pa umurutta ko kampongnge nappa ilolongeng 250 sebbu. Makanya perempuan laki-laki tidak dijarang, Pak. Iya, iya ko to lo Madinah, agi akkatai, lo mabbere jama, itu yang pengen itu lo Madinah. Aga pi akkatai to lo Madinah? Selain salat berjamaah, biasa wengkalinga napau gurutta makkeda, massitu nyawana Nabitta, iya ko engka umma'na lo tana Mekka, na de nalo siara-siarai jokko Madinah. Ah, iyana tiluang, tollo mabbere jama, tollo to siaraiwi kiburu Nabitta. Demi tu napada-pada kamputta tollo massiara kuburu, apalagi kita di sana banyak, makanya digilir, mendaftar dulu, le sistemnya online. Itu baru bisa masuk. Nah, kecuali waktu-waktu tertentu, engka meto nisseng iro makkeda, oh, ko makkuye de gaga petugas lah. Laui. Demi napada-pada kamputta makkeda massiara kuburu, kara-kara kiburu. Kalau di sana kan, lalo mi bawangi monri, "Assalamualaika ya Nabi Allah, assalamualaika ya Rasulullah." Makkomiro carana. Jadi kalau ada yang larang sholat berjamaah, tapi saya minta maaf, di mana anggota majelis coba panggil orang datang sholat berjamaah perempuan di masjid. Iya. Dan tabe, iya tu ko makkedaki lebih afdal di rumah, dene dissengi tu ko ke bolae tapa waktu moga. Melo-melo pi nasa, jolo ji na, nappa ji tette siddi. Ini makanya ko ciddi mine jenne, yala toni assara. Tapi coba ko masigi itu, pasti tepat waktu. Iya ko kelebihanna ko masigi, iya nakameppo imang, muakkeda matu pia, nasalaiki tau. Tetap sibawa. Itu apalagi intinya apa? Makanja ji makkukkuewe aman di kampongnge masigi, makanja tona de na to masessa to mabbere jama. Hampir semua masjid sekarang sudah nyaman, Pak. Iye. To, AC-na kanja makko metto purna cucu makkukkuewe. Ako engka dui akka majarangi. Macai. To, karena masigi engka masura, sellei. Mi'na masigi. So getta-getta, sellei. Oh, tadi. Ini penting untuk saya sampaikan, Bapak yang hadir, sebab magai, mega mopa kasi makkukkuewe mentar tongka masigi, we, masenya we mita jene kenna. Engkani usu barelle pattutu'na. Engka to runtu cari-cari nappi todo aju. Engka toro buntu WC-na, de sakeda kenroki makkalejja. Ko to mitta mettemi, kenroki makkalejja iye. Engka toro deni akkutana WC-na, onro sangngina. Tapi ini sekali, oh, kiari. Mabbau ji latu saliweng, lattuki la ilaha illallah. Maridi. Tabe, saya minta maaf sekalian. Iyanaro tujuanna Bapak yang hadir, engka tau ipajjama digaji. Siladdekki, Pak, ko makkeda, turi tu me pake kedai. Masigi ji, isapui ikhlas-ikhlas kui. Iko na pale. Hi. Duangngesso mi mulari. Na iya riasengnge mappaccing WC, de na cocok. Sesso duangngesso de na cocok. Matteru-teru salama nonre tetteme, matteru-teru tu ribissai. Macam makkeda ikhlas iko na pale. Aga ikhlas-ikhlas ko dikayanre. Coba nana sianre mo appalangi ustaz, ya aja numpa gaji ka, appalaku ni wattu diwanre. Namui ditang itu. Iyaro yasengnge keikhlasan, de nawedding hubungkan sibawa gaji, tak boleh. Tak boleh, Bu. Laoki gare Mekah, kutana-kutana kita, sininne itu mapperro-perro, katu mapperro-perro. Nappa engka surung, wajah maneng itu. Semua digaji oleh apa? Raja Arab Saudi. Ih, le gaji maneng tau imam, Pak, imangnge lebbi 100 juta gajinna imangnge siuleng koro. Siaga gajinna imangnge? Saya pernah cerita teman saya tinggal di, apa ini, dekatnya Malaysia. Ya, Brunei. Makkeda anggotae, "Yakko Brunei, Ustaz, pabbangnge bawang 7 juta wajareng." Muazzin, 7 juta. Makanya ko Ustaz naseng pabbangnge mangoto. Pappacci-paccingi mangoto karena digaji luar biasa. Tapi ba, pabbanna tania pabbang poso, tania, makanja metto. Tania itu, akkedua malamba nappa lettu. Iya makanja, hayya 'alas shalah. Itu memang jaka 7 juta. Itu luar biasa motivasinya pada jamaah, yoko pabbangngi makanja, subhanallah. Tuh. Hayya 'alas shalah.